Woza ngikwenzele le oyithanda impela ke kulokhu. Woza bo. Anti akekho ke wabona i-access card yami la endlini. Yaze ngiyithola. Awu kanti uphi uSangweni manje? Wavele wayinweba nje ngoba uzoshawa isikhathi sesikole. Sangweni! Hayi bo, angikaze ngiyibone yami yokucwaba. Kade ila ekamereni izona misetha wena vele. Hayi bo mntanami, njengoba kade kugcwele kuphithizela la ekhaya, sokwazi ngani ukuthi iphethe iphelele phi le nto yokucoba? Ha, simile iy'nyawo le. Ke umbhedo ke phela loyo baba, ngoba phela silahlekelwe into zethu la endlini. Kanti uphi uSangweni vele? Le ngane vele yayinweba nje, yayinweba Sangweni. Baba, ngiyahamba ngiya esikoleni. Usumningi vele umsebenzi osungiphothile, kodwa nhlahla leyo ngikhulumile ne-lecturer nami, ngathi izonginika usuku lokuthi ngithi ukubhekabheka sekungiphothile. Ah, kulungile mntanami, kulungile, kulungile Mageza.